Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ 2022 hk'awꞈ June ha pa 5 nyi, shiˉ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 2, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ geh g'a kaˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Shu htaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve Tiˆmoˉseˍ. Tiˆmoˉseˍ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve taˍ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pa lehˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ leh, awˬ e lehˬ Yuˇdaꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh yawˇ ve awˬ e Uˉniˆ geh lo yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Tiˆmoˉseˍ chi ve kaꞈ hpeˇ li tehˆ li te leh g'aˇ va g'a ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ awˬ tan tcuh peu ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh peu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve Tiˆmoˉseˍ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tcuh peu laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ k'oˆ ve chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, saˍ laꞈ te tcuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ lehˬ, Pawˇluꞈ geh teˇ geh Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tcuh kuiˬ lo k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ca hpuˇ daꞈ e leh, Pawˇluꞈ geh k'ai leh awˬ g'aˇ ca ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Tiˆmoˉseˍ chi kaꞈ htawnˍ teˇ pawˆ geh taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 13:23 awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, yawˇ awˬ to Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, AD 81 tehꞈ 90 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Domitian awˬ co-e htaˇ, Maˍtuˇraꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve, maˇ cawˇ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ na g'a maˇ shiˍ g'a k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ na hpehꞈ la tuˬ g'a hu tawˆ tuˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˇ la leh suh k'ai tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la leh yaˇ nehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaw ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˇ ngaˇ ngaˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve yaˇ nehˬ Tiˆmoˉseˍ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hu teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ suh law hk'a te G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai ve tiˉ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ te cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hkawꞈ chi awˬ leuˉ k'ai a laˇ gaˬ k'o, awˬ meuˇ meuˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ la ve, leuˇ kuiˬ leuˇ, nawˇ kuiˬ nawˇ k'ai la ve le. Chaw mawˇ k'o tawˇ leuˇ, nuˇ mawˇ k'o hkawˆ leuˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve, awˬ yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ la ve, uˉ paˍ miˬ paˍ hpehꞈ la ve, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, ngaˬ hui kanˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ tan kanˉ te tuˬ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, hk'a dehꞈ hu tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ k'oˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la. G'a hu ve yoˬ, g'a maˍ ve yoˬ, g'a shawˉ ve yoˬ, awˬ hk'aˇ g'a sheu peu piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Hpu shi maˇ maˇ ngaˬ hui g'a peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, uiˍ la mvuh la leh g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hawˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te taˆ la ve k'oˆ ve chi, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ taꞈ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ henˇ k'awꞈ la k'o, ngaˬ kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ taˇ dawˇ le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ co-e yehˇ ve yoˬ. Yawˇ co-e peuˬ k'o lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ ceh tiˉ suh law hk'a te hk'a lehˬ maˇ yehˇ law. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ ceh yehˇ taˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ baw loꞈ-e k'o teˇ pawˆ G'uiˬsha Yoˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Yoˇshuˆ lehˬ Moˉseˍ hk'a dehꞈ hu tawˆ-a ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ laˇ yawˇ 50 hk'awꞈ taˍ k'o, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ, awˬ hoˉ hu tawˆ-a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ htaiˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hu tawˆ tuˬ ve, nehˬ awˬ htaiˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hu tawˆ tuˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ awˬ htaiˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui bon moˍ shiˉ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ daꞈ. Te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hu tawˆ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ co ha hpawˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ pi Lawˇiˆ leh awˬ e Uˇniˆ geh g'a taˍ ve yawˇ yonˍ ve chi, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw yawˇ htaꞈ kaꞈ maˍ tcuh sheˆ tcuh ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ te tcuh ve yoˬ. Sheh k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ vuiˬ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chehˇ htaˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te tcuh ve maˇ cawˇ k'o cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve, chi pa taw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˇ chehˇ laˇ htaˇ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ lehˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ puiˉ ve cawˬ, puiˉ ve oˇ ve htaꞈ te jawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkaw-anˬ g'a piˇ ve yoˬ. Chiˇ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mui hk'awˇ mui ve k'awꞈ sheh k'ai ve laˇ, tawˇ yaw ve hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve laˇ, liꞈ hkawˇ k'a tcuh ve laˇ, kanˉ awˬ vuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ ve laˇ, aꞈ piˇ ve laˇ. Kanˉ awˬ vuiˬ aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ piˇ ve k'o, neˬ maˇ Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nuˇ k'eu leu pfuhˍ k'o k'eu leu awˬ hk'aw nyi shiˍ kaꞈ keu-a piˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o maˇ bvuhˬ k'oˆ ve, ca kanˉ aꞈ piˇ peuˬ ve te k'o te tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui shiˍ ve yawˇ hui puiˉ ve htaꞈ k'awꞈ te jawˬ k'awꞈ te shawˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw mawˇ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve pa taw, yaˇ nehˬ htaꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve hk'e awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui co ha uiˍ la ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˍ ve sheˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tiˆmoˉseˍ chi Pawˇluꞈ maˍ leh Pawˇluꞈ shawˉ-a leh hpehꞈ la ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ awˬ. Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yonˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh yawˇ ve awˬ e Uˇniˆ geh lo g'a ve. A pi Lawˇiˆ leh awˬ e Uˇniˆ lehˬ, Tiˆmoˉseˍ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui Yuˇdaꞈ ma hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, i htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ e leh awˬ pi geh g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ g'uiˬ law sha law hk'a dehꞈ henˇ g'a taˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ yawˇ lehˬ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ gu tcuh piˇ-a ve aˬ miˍ ceh ve hk'e k'awꞈ gu ceh chiˇ tuˉ piˇ-a pa taw leuˉ leh aˬ miˍ bawˇ lonˉ hpehꞈ la ve hk'e le hpehꞈ la ve pa taw, oˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve law. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve co ha awˬ pon bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Liꞈ hpu maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha geh g'a taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ puiˉ ve Tiˆmoˉseˍ, Heˍleˆ ve awˬ hoˉ naˍ manˇ maˇ ngaˬ hui hu tawˆ piˇ g'a tuˬ bon yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ geh g'a kaˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Tiˆmoˉseˍ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ geh henˇ g'a ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ henˇ g'a taˍ ve a teˇ pawˆ shu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve, maˍ daꞈ shawˉ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ puˍ ve, yonˍ ve ngaˬ pa g'a ve, ngaˬ pa ve yonˍ ve ngaˬ g'a ve, ngaˬ ve yonˍ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ g'a ve, caˇ htaꞈ caˇ maˍ laꞈ sheh chi k'oˆ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ yehˬ k'a hk'aw daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw Tiˆmoˉseˍ hk'e le ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ biˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tiˆmoˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˍ paw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ ve hk'e le ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Shu htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh na hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma teˇ shiˍ liˇ hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi, Jawˇmawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve, bon hkawˇ na ve, tanˇ ve luˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ na ve, online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na ve leh, ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ g'a te ve hk'aˬ hk'e g'a te kaꞈ g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ to pon loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ teˇ nyi ma piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.